Makkeda Nabitta, "Iyako ummakku, Puang, khususkan. Iyako ummakku pigau deceng, pagennekeng 10. Iyako ciddi deceng napigau, 10 mokireng. Kali 10. Tapi iyako makkibuai dosa, ciddi namoki." Joloe sarea'na, nillau itu Nabitta supaya mancaji sarea'i juga untuk umma'na sebagai hadiah. Bahkan naillaui Nabitta permintaan khusus okko Puang Allah Ta'ala supaya iyaro umma'na yalengngi jaminan yang tidak diberikan kepada nabi sebelumnya. Ladde'na batena Nabitta makkamase. Iyanatu ampai engka dua tellu pakkasiwiang ri lalenna agamae, sitongenna adalah ibadah nabi-nabi terdahulu. Apakah sempajang, atau puasa, ataukah doa, atau sikkiri. Jadi, dua tellu tu ibadah ki lalenna agamata sebenarnya dari nabi terdahulu, termasuk puasa putih. Saum min ayyamil bid. 13, 14, 15 ongkona ulengnge. Makkedaki di puasa putih. Magi niaseng puasa putih? Karena memang puasana Nabi Adam. Wettunna yaddempereng lokko lino, itu mabolong maneng alelena. Tapi wettunna mappuasa siesso, sepertiga tubuhnya putih. Mapute, mapaccing watakkalena bage tellu. Mappuasa si siesso, bage tellunna si mapaccing. Mappuasa si siesso, mapute maneng alelena. Iyanatu ampai yaseng puasa putih. Payaseng puasa mutih itu pettengnga uleng. Makkedai Nabitta, siapa yang melaksanakan puasa 3 hari di pertengahan bulan, saum min ayyamil bid itu, puasa putih, padai ko mappuasai siuleng bujuru. Jadi, sama kalau puasa ini tu ampai yaseng puasa putih apa puasa mappepaccing. Bettuanna iya nengka tau mega-ega dosana, mega-ega kesalahanna, iya mupake. Cuma, iyaro umma'na Nabitta dibolehkan nasaba Nabitta massuroangngi untuk umma'na. Jadi, puasa iya magala'e mappuasa silakan. Engka to tu tau, engka payase puasa Daud. Mappuasa siesso, bukai siesso. Misalnya mappuasa ko Siningngi, bukai ko Salase, Araba mappuasa si. Kamisi buka, Juma mappuasa si, makkoro matteru, toli mapparella siesso mi puasana. Makkedai puasa Daud, di puasana Nabi Daud. Jadi, iyatu nabi-nabi majjoloe, engka tu ibadae, natipu Puang Allah Ta'ala ko Nabitta, napasipulungi ko Nabitta, na idi pigau'i sebagai hadiah. Tapi engka dua tellu ibadah, dena napparentangi agamae, nattenni Nabitta ipake. Iyanatu nakkeda Sa'rul Mangkablana bahwa syariat sebelum Rasulullah itu digunakan kecuali ada dalil yang melarang. Nah, karena ko engkana dalele larangi, dena nipigau. Jadi ibadah iya. Kemudian, iyaro Nabitta 21 agaga nillau okko Puang Allah Ta'ala dan dikabulkan oleh Allah, kecuali engka dua, engka to panrita makkeda tellu. Lo cukuki okko haddesae, yang paling kuat itu ada tiga. Engka tellu passala de natarimai Puang Allah Ta'ala, pangillauanna Nabitta lao ri Puang Allah Ta'ala, tapi sisanya itarima maneng. Aga paddoangenna Nabitta? Iya parellu takkatenni massa. Makanya ulama dulu itu dena magampang pasalai tauwe, dena magampang makkeda tama ranaka, iya tama aga, itu tidak. Makkeda Nabitta, iyako ummakku Puang, khususkan, iyako ummakku pigau deceng, pagennekeng 10. Iyako ciddi deceng napigau, 10 mokireng. Kali 10. Tapi iyako makkibuai dosa, ciddi namoki. Coba. Makanya makkedai, "Man jaa bil hasanati falahu asru amsaliha." Iyako pigauki ciddi deceng, nawalai Puang Allah Ta'ala mancaji 10. Bayangkan. Magai? Itu sudah hitungan Rasulullah. Makkeda iyako makkibuai dosa ummakku, nakkibuamo deceng ciceng, madosai ciceng, engka mopa bonusna sera. Makkiro. Itu kira-kira. Nama-namai gare. Jadi iya muakkibua deceng ciceng, natakko malanggar ko ciceng, engka mopa bonus mosera, apa 10 mulolongeng ko pigau ko deceng ciceng. Iyami ko dosa mupigau ciddi. Jadi bonus, na makkeda nigi-nigi tau matana i decenna naiya jana, tau salama. Nako matana i jana naiya decenna tau macilaka iyatu. Naiya ko puraki madosa sisa na tau pigau deceng ciceng, engka mopa bonus ta sera. Kan makkiro? Itu permintaannya Rasulullah. Kemudian, makkedai Nabitta napodangi Puang Allah Ta'ala. Ini juga permintaan dan itu dikabulkan oleh Allah. Bahkan ada sampai 700 kali lipat. Makanya disebut ada dengan amal jariah. Ya, amal lari, termasuk membangun masjid, membangun madrasah, itu semua amal jariah, mengalirkan air. Itu ampai kongka sumur bor itu bagus sekali. Sebab napake tauwe na matteru, nainungi tauwe, najenne'i tauwe, de napaja to malolongeng pahala. Itu mengalirkan air. Jadi maega tu, kemudian nillaui Nabitta. Aja na malampe umuru'na ummakku. Aja na pada umma'na Nabi Isa. 100, 500, 700, bahkan 1000 tahun. Umma'na Nabi Musa engka dapi 700 tahun, bahkan 1000 tahun. Naillauwi Nabitta, ya aja na malampe umuru'na ummakku ya, maponco. Nasaba pura nakalkulasi. Iya ko malampe ladde umuru'na, naiparessa matu, metta ladde paressa. Pak metta ituo. Nappa iya ko madosai na deto na malampe umuru'na, deto na metta madosa. Itu caranya Rasulullah. Jadi iya ko engka umma'na Nabitta paboto, paling matanre 30 tau boto napaja. Iya ko umma'na Nabi Musa na 1000 taung umuru'na naboto, paling mariawa 900 na tau boto depa napaja. Itu kan makkiro. Jadi iyaro nareke Nabitta ro, aja na malampe umuru'na supaya de na metta muparessa matu. Itu. Matu ki wallengi kaidana, engka matu bonusna iyaro. Tapi pura nissenni Nabitta, makkada nasaba maponco'i umuru'na ummakku, tentu ibadana cedde. Coba. Tentu nilai pahala ibadah, istilahnya pakkasiwianna ceddemi. Makanya nillaui Nabitta. Alengnga ibadah, alengnga khususia untuk ummakku, supaya weddingngi mujami Puang. Engka dua tellu hadis. Salah satu hadis marfu dari Anas bin Malik. Makkedai alena pangulutta Anas bin Malik, narampei ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makkeda nanigi-nigi tau massempajang sunna duha dua rakang, ayat kursi nabaca ri raka pammulang sesudah Fatihah 10 kali. Jadi sempajang sunat duha iya. Tapi rakaat pertama sesudah Fatihah ibaca ayat kursi aka 10. Rakaat kedua ibaca qul huwallahu aka 10. Jadi 10 ayat kursi, 10 surah Al-Ikhlas. Dua rakaat. Tapi sempajang sunat duha, ini hadis marfu, yang hadis langsung disandarkan ke Rasulullah. Makkedai Nabitta, siapa yang mengerjakan salat ini sekali saja, maka pasti dia masuk dalam rahmat Allah. Iyanatu nakkeda tau panritae, jama lalo iya sempajangngewe namo ciceng seumur hidup. Iya. Jadi sempajang sunna duha dua rakang, tapi rakaat pertama ibacai ayat kursi aka 10. Rakaat kedua ibacai surah Al-Ikhlas aka 10. Iya ko purai tajama iyatu, makkeda Nabitta, iyanatu tau iya masei okko Puang Allah Ta'ala. Engkaro nak makkedaka untuk masuk ke dalam surga kapang mase. To? Tamaki okko he. Iyanatu nakkeda tau panritae, situ pakkoli, namo cicemmi mujama ko puramu. Apalagi ko tulle pattungkai. Setiap pagi, awal waktu talai sempajang sunat duha. Talai ko misalnya kan suruk sekarang masuk jam 6 lewat 5 menit. Tatambai 10 menit, nappa itambai si 10 menit. Karena waktu suruk itu sampai 15 menit. Kemudian itambai 10 menit, berarti sitengana 7. Wedding ijama sempajang sunat duha di awal waktu itu 6.30. Ini ko pegawai marejjing, Pak, mega mena jama. Ente melo kantoro. Iya, jadi yo ko tau de to gaga jamanna mana, penting. Tapi namo ko boleh wedding jama. Eko sempajang sunat duha. Itu satu, untuk lolongengi pammasena Puang Allah Ta'ala. Dan itu jaminan dari Rasulullah. Ko pammase, apa de tu nirisseng makkeda kiga ji amala namasei Puang Allah Ta'ala. Tapi iyonna iya sempajang sunat duha ewe, narekko yulle maccori iyaro patunjukna Nabitta, makkeda Nabitta, namaseiko Puang Allah Ta'ala. Berarti engka jaminan. Itu. Iyanaro ampai makkedaka onna namo cicemmi, acilakappai idi narekko de tulle jamai ciceng ero sempajang. Seumur hidup ta, namakamo tu etta, namakamo etta aga wettunna duha e to, de, namo de to nakkeda awal waktu pa. Makanja ni ko ri pammula-mula wettue. Misalnya tette 7 ijamai atau setengahna 7 ijamai. Jadi awal waktu, kerjakan itu, dua rakaat. Iya. Iyo pu iyaro monrina matu, idi mani. Qul huwallahu na inna a'taina, de nanci masalah. Yang penting dua rakaat, apa dua rakaat na teppu Nabitta. Melaksanakan sholat sunnah duha dua rakaat, rakaat pertama sesudah Fatihah ayat kursi 10 kali, rakaat kedua sesudah Fatihah adalah surah Al-Ikhlas 10 kali. Maka dia dijamin masuk dalam rahmat Allah. Makkiro. Jadi, iro upasangangi untuk pamase. Termasuk malam Lailatul Qadar itu kenapa na, magi na khairum min alfi syahrin. Masero lebbi naiya sisebbu uleng. Nasaba engka je ciddi nabi, iyaro nabi asenna Nabi Syam'un. Nabi Syam'un, makkedai bara'e Samsung. Katu biasa peleng, pele bara, pele makkeda Samsung. Itu adalah cerita Nabi. Nabi itu makkedani Syam'un, ko bahasa Arabna. Napabbasareng ni tena kada Samsung. Iyaro Syam'un, Nabi degaga umma'na, degaga pengikutna, cediddinnami. Tapi mammusu 1000 taung melawan orang-orang Yahudi. Dan itu jutaan orang dibunuh. Iya ko essoi mappuasai, iya ko wenni massempajang tahajud. Aga napake mammusu? Rahang unta. Banginna onrong isinna iyatu untae nala bangkung. Iya lettia watangeng okko Puang Allah Ta'ala, na iyaro napake mabbetta, ina pettui hallonna tae ko nawettai. Nabi Syam'un asenna. Napalesse mani te cokko pelengnge nakkeda Samsung. Itu. Iyana tidi na to makkeda mani Samsung, sebenarnya itu adalah Nabi Syam'un. Iyana nabie naceritakangngi, nakisahkangngi, we tetti we matanna nabitta. Makkeda iyana tau maupa laddae. Siwenni bujuru massempajang tahajud, iya ko essoi mappuasa sunna, mammusu toi. Na de nagacca upahala ko to mabbilang appalangnge nabie we. Makkedai nabitta. Apa sisebbui tau mammusu ro? Sisebbui tau mammusu cadiddinna tomi, dega baliwi. Dega umma'na. Makkedai nabitta napodangi Puang Allah Ta'ala. Talengngi ummaku Puang pahala pada-pada iyaro. Bahkan ko weddingngi tapalebbiangnga naiyaro pahalana Nabi Syam'un. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Walekku Muhammad." Iyanatu ampai engka yaseng malam Lailatul Qadar. Khairum min alfi syahrin. Tabang ya? Jadi hadiah itu, hadiah. Jadi iyanatu ampai lauko ya terus terang, Pak. Makkeda iya ko tamaki ranaka macilaka ladda tongengngi. Makkunru tongeng ko tamaki ranaka, Pak. Makko mani, makko mani batena nabitta he. Iya mo paronna to ko pigauki dosa ciddi, napigauki deceng ciceng, nasaro mopi je tu serae. Itu, iyanatu ampai tau panrita riolo ko engka kesalahan na tede na tappa makkeda tama ko ranaka, nappa rame kada toba ko. Gitu. Nangka mopa tu kesempatan. Itu kan makkiro. Saya itu termasuk penceramah, Pak, yang tidak gampang tama ranaka. Magai nabitta na makko mani batena makkuragangi. Engka maneng tu, engka maneng. Pura paressa haddesa, Pak, engka kitta haddesa okko bolae walli, ensiklopedia hadis Nabi, lebbi 600.000 haddesana Nabitta koro. Lau pasipulungi, lau wita maneng ero haddesae berkaitan dengan permintaannya Rasulullah kepada Allah itu luar biasa. Luar biasa, Pak. Magai makkedaka iya ko najama muita iye salama. De betturennu. Makkeda tu ampe to panrita de nami tau mate. Anak munri to manatu maka tau mate. Nappai mapeddi uttu na teppa maselenni. Pak nasani me mate. Jadi iya upasangengi. Magai nasaba namakanja akkatenniangenna. Ipahalai kona. Kemudian, aga pi pangillawanna Nabitta. Nisseng ro Nabitta makkeda, engka ummakku matu okko siweng monro maka kuttu. Naisseng, naisseng apa? Purai lullungeng lino tu Nabitta, lullungi lino. Itu hadis Bukhari Muslim, makkeda nalullungi lino Puang Allah Ta'ala napitangnga ummakku mappammula iya udapi'e lettu cappa'na kamareng lino. Lawita. Inatu ampai Nabitta maccaladda curitai tanra-tanrana kamareng lino, napura naileppireng lino naipitang. Iya kene kase makkeda purani palariangeng naitai cappa'na. Iyatu nissengngi makkeda iya ko polei makkoe matu, engka situ makkoe. Iya ko polei matu tanrewe, engka si makkoe. Akhir zaman matu makkoe petannae tu liwe, mubani makkoe. Mubani tu petanna, Pak, meni pamilihan presiden tauwe. Siselle ni tu deh, tuli engkani, tuli menre ni tu PKI, menre ni Cina, menre ni aga ko mai, padahal dessa ro kada tongang moga. Iyana tona idi apa, iya nangka itarima tappa itongangi, iyana bahayana. Iya ko engka anu masalah, Pak, iya ko iya, maka je gampang, nangka lalenna agamata, maka kega makanja ipitte ustaz, namo ustaz e tatane de to nissengi. Tanai gare ustaz makkeda kega makanja, paling makkedani kapang makanja, belum tentu to. Tanai Puang Allah Ta'ala, makkeda de apa nirisseng. Iyanatu ampai suroki massempajang sunat istihara. Massempajang sunat istihara ki millau patunjuk, kega wedding mappadeceng ko kampongnge. Iyaritu. Iya nangka nanalengi Puang Allah Ta'ala macenning atitta makkeda iyana, aja natakalesse-lesse. Imaka gampang ko agama, iyanatu ampai ya, ko engka tau makkeda kega kitte dakku, tania urusakku itu, taru jolo ya sempajangeng makkeda kega. Namacca mana moki itu massempajang tu. Sempajang sunnah hajjani, sempajang sunnah istihara ki, millau patunjuk, kega naje ko wedding mappedeceng, apa iya ko media mani yangkalinga de gaga. Iya ko majaja sijajana, ko kanja sikanja-kanjana de gaga. Iya de tu, de terpengaruh ko tu, iya ukuran nama sempajang sunnah, millau patunjuk nengka nama kada iya, selesai. Nena, matterruni apa engka do pertanggungjawabkan. Kuna tanaika matu malaikat makkeda, "Manero mutoto?" Makkeda, "Kalinya mero macenning ko patunjukna sempajang." Selesai. Yo buko makkedani, makkedai lanu. Siaccioreng nengka koranaka lanu sibawa ni lanu. Ini deh. Ya mapparingerramanya. Oh iya, iya mitu idi. Ustaz cukup itu. Apa iya ko pakkita mata, Pak, marajing, apa ke depannya kita tidak tahu. Semua. Ina tu ampai sininna melo ijama, assempajangengi je. Aja na paddoangeng, iya ko paddoangeng manipi. Magi, iya paddoangeng kami si pini laporo. Ka kami si pini laporo. Iya ko Salasai tillau doang. Tappa mulai ni ko Salasai. Na kami si jatu ni laporo. Magani. Meki jokka soha. To jokka na ibaca bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwata illa billah. Passalama kappo meka lo murusi engka jero inrenna tede nawaja iye. Alengi kasi kabudana waja, nacata ni malaika e, de pa nalaporoi. De pa nalaporoi, apa kami sipi nalo malaporo. Ita ngere. Rewani to mannauna-una, magi aje na de gaga iruntu dalle na to maddoa moe, na de pa nalettu. Iga he, iyanatu ampai sempajangnge pakkakkasa sipabbicara langsung siba Puang Allah Ta'ala. Taniana urusan malaika ko massempajangngi, urusatta siba Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampai sininna aktivitas e engka maneng sempajanna. Sempajang engka kan yaseng doa musafir to. Magi nengka siaseng sempajang sunat musafir. Engka siaseng doa mamo permohonan, maga si nengka yaseng sempajang sunat hajat. Nengka najero doa permohonan, iya ko paddoangeng metta nappa lettu. Iya okko ko sempajang, iya tapi gau e sipabbicara langsung. Adda lari marenni ni, okko sujud e tillau. Aja nani tajeng malaika e malaporo. Kan makkiro. I maka nakunru ko malaika e tatajeng. Iyanatu ampai Nabi Ibrahim. De wettunna melo yappiattama pi, maka kanja akkatenniangenna. Hasbi Allah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. De gaga. Napakanjaki, Pak, makkotiaro sempajanna Nabi Ibrahim, napatennang atinna, maccenneni malaika e, masumpa nyawana, nasemeni je itunu Ibrahim, magi je de namanya, semoga je ro alena mitunu, laoni malaika e bici Nabi Ibrahim, "He Ibrahim, semoga ko mitunu," nasa wissessa, nengka naroti mallua-lua e, nengka toni anu e melo ipake maddempereng attama e, nasa magi de namasara atinmu, nasa magi masara. Magi naseng illau tulung mokko, naseng kenro, naseng, oh, ko Puangnge. Makkeda maga memang naseng de, yang penting mangillau ko Puangnge. Naiya na malaika matoro i bosie sibawa angingnge. Iya ko millau mokko koro lo papole bosie, papole angingnge lo paluttu maneng iya roti na pedde, na pole bosi loppo na pedde api na de nanre api, makkeda Nabi Ibrahim. Kenro millau, naseng ko Puangnge, naseng aja nana iko usuro ko komi Puangnge namo iya missattoi. Ede di poda malaika. I makkeda malaika, wede nana rennunga Nabi Ibrahim e. Iyanatu Nabi Ibrahim de gaga. Okkomi Puangnge mappasanre, napakanjaki ni tapakkoro'na lao ri Puang Allah Ta'ala melona yaddempereng, nabacani hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Makkeda Puang Allah Ta'ala, we atakku iya hape narennuangengngi. Yaddemperengngi, podangngi Puang Allah Ta'ala, podangngi api, cakkeko. Tuh, dena tuni. Lai podangngi api, karena macakkeko, Pak, sipa'na mi api mattunu, ileggai sipa'na api mapallai paja. Tama Nabi Ibrahim 40 wenninna de namarigaga. Yopui di nappai lalo ko sideppena pi narellanni. Iya maneng itu napake tau panrita riolo de bettuanna. Abbu sewwammi. Itu. Biasa curita makkeda gurutta Kali Sidenreng, wettunna sibawa Pak Kahar Musakkar, wettunna melo itembak, aga naseng Pak Kahar? Makkeda iyaro senjatae tau mi makkibbuai, iya watakkaleku Puang Allah Ta'ala, masa yasi akkibbuana tauwe nakkibbuana Puang Allah Ta'ala. De nasappoi piluru, de gaga bacana. Ini loh, keyakinan. Itu tau matoa riolo de na mega bacana, Pak, appejeppuemmi. Yopo namunri baca palampena tapi bettu maneng. Sebab de kan nayakini. Kira. Jadi ini perlu. Iya dia makkeda te akkatenniang massa. Jadi naro podangi makkeda iya kongka gaga melo ipigau sempajang. Sempajang. Nasaba iya napakkakasa napaturungengngi Puang Allah Ta'ala. De metto gaga perantarana. Apa satu-satunya ibadah, Pak, de nasicampuru tu sempajang. De metto gaga sicampuruna. Magi makkeda sicampuruna. Iya ko haji tauwe mappuasai te na manontong televisi, ka de nabatal puasana te ko manontong televisi to. Tapi assempajang ni gare tanontong televisi. Tena batal. Itu lawi Makkah tauwe naccurita de nabatal hajjinna, tapi assempajang ni gare taccurita tena batal. Lai podamme batte kada sai sa ko cedde macipi onrongnge batal ni itu. Jadi de gaga, de satu-satunya ibadah de metto gaga garui sempajangnge itu. De gaga. Manessa engka jenne tattutu aurat e to mangolo wattattopa, ma de gaga, iyanatu ampai komunikasi langsung sibawa Puang. Jadi aja tajang pebiangi aja ne, roba sempajang lima wettu ri jama de. Sininna melo e tapammulai, engka tau lettuki anak ta assempajangengngi. Aja takkeda makanjamo kapa, mabello ri tau tona. De nakko. De. Jadi assempajangengngi, engka gaga mi pammulai sempajang, nengka motu. Ya ko depi gaga ro patunju anjo takedo. Amma ko muki, pessangi engka pole iyaro patunjue nappa ipammulai. Iyanatu nakkeda tau panrita riolo, depi ga pappakedoku, nasaba depa namacenning okko atinna. Apa namo najama sipanrasa-rasa to. Yopo namonre nasa jokkapi nirita, nita to aha. Isi selle bangkerro de namelaku. Iya makkiro. Jadi upasangi. Itu caranya dalam agama. Jadi semua masalah yang dihadapi, pabburana sempajang. Pura nalenni Nabitta iya. Nasaba magai iya Nabi maddioloe, kongka gaga meni lauwo, makega pangantara'na. Makega pangantara'na bettuanganna engkani lao ko anu, lao ko anu. Iya umma'na Nabitta de. Kenro-kenro, yang penting de nakonro macarepa. Itu okko ko bolamu, okko ko masigie, pokokna sininna tanae onro maneng anu mapaccing, onro massempajang. Namo okko ki darae assempajangi. Makutiha. Kemudian makkedaka ronna hadiah yalengngi Nabitta. Engka to hadiah yalengngi Nabitta ko Puang Allah Ta'ala, makanja ladde. Iya wedding, istilahnya tapannennungeng ro. Aga hadiah yalengngi Nabitta, ipodangngi Nabitta ko Puang Allah Ta'ala, apa nillaui makkeda, iya ko ummakku dengan syafaatku, sibawa pammasemu Puang, tapi willauwi jaminammu. Oke, oke. Willauwi Puang jaminammu lokko ummakku. Jamingngi untuk suruga. Makkeda Muhammad, suroi ummakmu bacai Sayyidul Istighfar. Sisemmuko essoi, iya pejaming. Ko jaminan suruga nacinna, iya pejaming Muhammad. Iya ko najamai, nabacai cica ko wenni. Na iya tu wenni nonroi amatengenna, iya pejaming Muhammad. We terri bellisi. Terri ibellisi sampai matanya bengkak, kata Nabi. Boro matanna ibellisi terri, mannawa-nawa, sipali makkeda, "Anrasa-rasappa iya. Magi nengka tau yaleng hadiah makkoko Puang Allah Ta'ala." Iyanatu ampai marepa tu waccarama. Kada tapala lalo iyaro. Tapalai. De namalampe, Pak. Malampe mui Qul Huwallahu naiya. Cuma iyami de nyampai apa, de mega tau de napalai makkeda malampe. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. A'udzubika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Tapalani. Pakanja'ni kadona. De napalai. Engka moto ko Google. Takati'i Sayyidul Istighfar. Katokko tu. Lolo bettuangeng tu engka. Magampangni makkokko atu, media belajar. Ina to melli bo, kena ko Google. Tapala lalo iyaro, pappaseng-pasengengngi, tapala lalo iyaro. Acilakappa idi ko de tulle mapala iya na to mate. Iya pe ko de tapala tasuroi appo temmukirangi ko de tissa mangaji oki bahasa Indonesia i. Tala tokko kertasae nappa tasuro press aja na marica ko nakanne wae. Nappa tatilau masigi taparikanto-kanto nyarega ko subui. Na are dipaddakke yo ko pintunna kamarae. Iya ko to moto na teppai baca iyaro. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa la adika wa adika mastata'tu. A'udzubika min syarri ma sana'tu, abu laka bi ni'matika alayya wa abu laka bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Maponco mi to. Malampe mui qul huwallahu naiya. Manu mi pai qul huwallahu tapalani. Jadi makkedaki malampe maponco. Iya ko iya maponco, maponco mi, Pak. Dena malampe. Pitullappa mi. Iya. Jamina ro, makkeda Nabitta, laipodangngi ko Puang Allah Taala Muhammad, podangngi atakku, ummakmu Muhammad. Iya ko nabaca mui cica ko essoi, naiya tu essoe nonroi mate, iya pajjamingengngi suruga. Iya ko nabaca cica ko wenni, naiya tu wennie namate, iya pajjamingengngi suruga. Maga, Pak. Iya. Aga tamasenna nakenri melo mate ko de nasso siwenni mitu. Ya, gato na mate pahlawan. Apa makkeda mate ri, iya ko mate ri, mate esso iya tu. Iya ka makkoro, de gaga. Jaminan iya. Jaminan. Apa pura nisseng Nabitta makkeda engka ummakku matu maka kunru. Suroi massempajang, tuli jama-jamanna mi ningerang. Isuroi massumbang maka rekeng, nisseng. Engka ko nakkeda, "Uka koro siwa matu, makkoro maka dareke." Maka ega waleni natuli maka dareke, nisseng. Gitu. Jadi engka napaturungangi Nabitta, onro ladana he. Onro ladana ni waiki. De napada sahabat, woi, makanja teppa'na. Abu Bakar kanja pa teppa'na. Ummareng, maka kanja teppa'na. Sayyidina Ali, tau makanja teppa'na. Sideppe sibawa Nabitta, tapi teppa'na makanja. Iya idi, maka bela. De namega tantanganna, de gaga HP naita, de gaga parro ponco mana naita, de gaga makurang. Itu, iya naidi makkokko adena. Namo akora HP naita maka toni ga iklanna massulara ponco massapeda. Tomena mangaji na tuli passulara ponco mope, magi aji nangka simenre makko. Ide, tomena mangaji ya he. Ide bettuanna tantangannya makkokko he. Makanya pura nisseng Nabitta tantangan umatku di akhir zaman. Iyanatu ampai apa, wappagurung paddoangemmi, tabaca ya he. Pak, iya ko purani upagguru taniana tugasku matur. Idi to mani atu ko de tabaca. Iya, iya rugi tau matu ko makkeda Nabitta madi mappagurungi makkeda purani atu acara ma. Lena to mi atu maka kunru. Itu selesai tugasku ya. Itu. Iya ko makkedaki mesiki yokireng, engkai matta, matta bana tasuro moki. Makanja-kanja yoki na nappa na fotokopi tabagiangengi selesai. Iya nangka to appalanna. Itu. Iya mata gampang. Ini mani. Jadi wappasangami he. Bettuanna malomo, malomo ki lalenna agama he. Nabitta ro nilaui. Kemudian, engka mopa pangilauanna Nabitta. Deto je natama na wettu ini. Siaga menne natama? Mana kata tette rua? Talada haisai ko siwa tu kata tette rua. Oh iya, 15 menit lagi. Makkuye. Iyaro Nabitta kappura, siddi ibadah, aja lalo ko, iyanatu ampai engka sahabat makkeda, "Mau ko massalawa ka sipolesso ya Rasulullah." Makkeda Nabitta makanja, tapi mulle ga tambai. Jadi sipolesso massalawa, iko 12 jang, enneng janna tuli massalawa. Makkeda Nabitta makanja, tapi mulle ga tambai na iyaro. Maka de ulle, mako walai tiga perempat. Bettuanganna, 3 jam mani de nasalawa lalang ya sesu, makkeda Nabitta makanja, tapi aku mulle mopa palebbi iyaro, na iyaro. Naseng, ulle, tappa makkeda maga pekko selamanya saya bersalawat. Makkeda Nabitta iyanatu makanja. Magi nasalawa, Pak. Ittana moru baca, ubaca haddese'e. Siruntu'ka ke tau panrita pole Kalimantan wewa siruntu, makkutana-tanaka berkaitan masalah hakiki. Napodangnga makkada, iya ko melo ko lolongeng pahala dobolo icata, siddimi salawat. Ini yang ittana mori baca haddese'e, de dipaham. Makkeda Nabitta, iya ko engka tau massalawa lokko ria, engka dua malaeka nautusu Puang Allah Ta'ala. Siddi lo mala iyatu salawa'e, siddi engka ko kiboru ku monrongi iyatu. Iyanatu laporo. Dan satu itu disampaikan kepada Allah dan Allah itu membalasnya dengan 10. Jadi iya tu salawat e, Pak, dua tu nonroi taccata. Engka lokko Nabitta, engka to lokko Puang Allah Ta'ala. Jadi iya ko massalawa itu tauwe, dobolo tu onronna. Iya ko massalawaki, engka tu perbendaharaan solawat okko Nabitta monro taccata. Jadi iya matu kokkoni yaumil hisab, naiparessai amala'ta ko malaeka'e, nakkada de nagenna, sehingga makkedai Puang Allah Ta'ala, de nagenna pahalana umma'mu Muhammad e, makkeda Nabitta jolo ubukkai salawa'na lokko ria. Apa engka to lettu ku iya. Apa engka lokko Puang Allah Ta'ala ilaporo. Jadi iya lokko Puang Allah Ta'ala taccatai dikali 10. Iya lokko Nabitta iyanaro mancaji syafaat.